ในช่วงเวลาที่ทั้งระดับภูมิภาคเผชิญการแข่งขันในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกโดยเฉพาะจาก2มหาอำนาจก็คือจีนและสหรัฐและในบริบทสงครามรัสเซียยูเครนนักการเมืองทั้งในประเทศไทยทั้งในระดับภูมิภาคก็ต้องปรับตัวกันนะคะถึงแนวทางการวางนโยบายการต่างประเทศสัปดาห์ก่อนทางไทย PBS ก็ได้ร่วมกับ ANN นะคะภาคีสื่อมวลชนในเอเชียจัดสัมมนาและได้รับฟังความคิดเห็นของนักการเมืองรุ่นใหม่ในอาเซียนและได้เชิญคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะอดีตนายกรัฐมนตรีได้ร่วมพูดคุยกับนักการเมืองรุ่นใหม่เหล่านี้ด้วยและคุณอภิสิทธิ์ก็ได้ให้คำแนะนำกับนักการเมืองรุ่นใหม่นะคะถึงการสร้างความมีเครือข่ายและการสร้างภาคีร่วมกันเพื่อการทำงานระดับภูมิภาคในอนาคตค่ะติดตามรายงานจากคุณกัญญาณัฐ เตโชติอัศนีค่ะส่วนร่วมในโลกของอนาคตมากกว่านี้ในงานพบปะนักการเมืองรุ่นใหม่ที่จัดโดยไทย PBS World และ ANN เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมาอดีตนายกรัฐมนตรีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเริ่มต้นด้วยการระบุถึงความสำคัญที่นักการเมืองรุ่นใหม่ในอาเซียนควรได้สานสัมพันธ์กันเป็นเครือข่าย First thing I would say though is the saying all politics is local and often in our work as politicians we are really trapped by that the reason I accepted to come to talk to you is because I feel that more than ever we do need to build an international network of politicians, especially young politicians. The reason for that is first because the challenges we face today are almost all global in nature. We can't continue to pretend that we can have national solutions to a lot of our problems when to really get to the heart of those problems you need at the very least regional cooperation. So it's important to have this network of young politicians across the region and so you can share your perspectives on issues that matter to all of us. The second thing is we're also often trapped by this thinking that my country is unique in having this and that problem. And you'll be surprised that when you talk to your colleagues from other countries that there are actually more similarities. So it's good to have people from the region and to have this network. อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยย้อนประสบการณ์ในการเป็นนักการเมืองไทยตลอด30 ปีที่ผ่านมาในช่วงที่ประชาธิปไตยเริ่มต้นเป็นคลื่นความเปลี่ยนแปลงที่ดูเหมือนทั้งโลกจะปรารถนาแต่วันนี้สถานการณ์เปลี่ยนแปลงไปมากในเชิงอุดมการณ์ทางการเมือง But somehow over the last decade, maybe decade and a half, things have changed. And this is why you are not as lucky as I was. Because suddenly we find that we are back in a world where there are now again challenges about ideologies. The rise of China in particular and her economic success has emboldened those people who don't believe in democracy to say that you don't need democracy to succeed. And things have been rolled back in almost all regions of the world. And politics has become more polarized with the rise of populism, nationalism, and so on. It's something that you need to then take into account. And I think this is where you will find value in having a network beyond borders. You may not have to have the same political system, the same form at least, but there are some key principles that I don't think anyone should be denied. And when you are doing your work within your own borders, you know better than I do the struggles, the obstacles you come up against. But when you have a chance to look outside, to talk to people outside, then you begin to see that in fact this is a common struggle and there should be common solutions if there can be more cooperation and exchange. In that aspect, you are less lucky than I was. คุณอภิสิทธิ์มองว่าในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความขัดแย้งทางความคิด
นักการเมืองรุ่นใหม่เข้าถึงเทคโนโลยีได้ดีกว่านักการเมืองรุ่นก่อนๆซึ่งจะเป็นเครื่องมือสำคัญในการทำงานสำหรับนักการเมืองรุ่นใหม่ At the same time, you are now much more lucky than I was in that you have technology, something that it was very difficult to do 30 years back to learn about something not so far away from home. It's almost impossible because you don't have access to the information resources. That's of course thing of the past now. So you have the tools, you have the technology. Put that to good use to further your work. I know my message as a globalist maybe is not in vogue today, but I think if we look at what's been happening over the last 5 to 10 years, my take on it often differs from a lot of people who blame a lot of things on globalization. My point of view is globalization is a result of the advancement of technology. The failure is not due to globalization. The failure is being due to the lack of good global governance to keep up with globalization. อดีตนายกรัฐมนตรีของไทยย้ำว่าประเทศต่างๆสามารถสร้างความร่วมมือในการแก้ปัญหาที่มีร่วมกันได้กัญญาณัฐ เตโชติ อัศนี ไทย PBS รายงาน